izina rya data n'irya mwana n'irya mutima mweranda amen. Bene wacu dusangiye ukwemera muri Yezu Kristu ndabaramukije mu izina rya Yezu Kristu nitugire Kristu. Dusabikanye ijambo ry'Imana riri muri Bibiliya mu gitabo c'Abami ba mbere, tuzirikana ku kigabane cyaho cya 15 kuva ku karongo k'9 kugeza ku karongo ka 15. Ijambo ry'umutwe riravuga ngo Asa aba umwami w'Ubuyuda. Mu mwaka ugira 20, Yeroboamu umwami w'Isirayeli ari ku ngoma, Asa nawe aba umwami w'Ubuyuda. Aganza imyaka 41 ari i Yerusalemu. Inakuru wiwe yitwa Mahaka umukobwa wa Abishalomu. Asa akora ibigororotse mu maso y'Umukama nka sekuru wiwe Dawudi. Yirukana mu gihugu abari biyeguriye ubusambanyi, akuraho ibigirwamana ba sekuru bari barahinguye. Akurana inakuru wiwe Mahaka mu bugabekazi kuko yari yahinguye ikigirwamana citwa Ashera. Asa atembagaza ico kigirwamana agituririra ku mugezi wa Kideroni. Ariko ibitambo ntibyazimanganye, naho umutima wasa wagororokeye Umukama igihe cyose yamaze. Azana mu ngoro y'Umukama ibintu byeguriwe Imana na se wiwe, hamwe n'ibintu yeguriye Imana wenyene, ifeza, inzahabu n'ibindi bikoresho. Bene wacu muri Yezu Kristu, iri ni ijambo ry'Imana. Dushimiye Imana. Haleluya, amen, haleluya, haleluya, amen, amen. Bana b'Imana, ijambo ry'Imana tugiye kuzirikana, umutwe w'ijambo uravuga ngo Asa aba umwami w'Ubuyuda. Ni kuvuga uyu Asa ugiye gusoma uhereye nko 14 cyangwa ugiye gusoma iki gitabo umenye izi nkuru zose, ni umwuzukuru wa Dawudi. Ariko hasa tugiye kwiga ku bintu bijanye n'ibigirwamana. Hari amajambo tutaza gutebako n'ayandi tuza kwibanda. Rero niho batubwira ngo Asa aba umwami w'Ubuyuda. 9 aravuga ngo mu mwaka ugira 20, Yeroboamu umwami w'Isirayeli ari ku ngoma. Aha mu mwaka wa 20, ubu Yeroboamu ari ku ngoma. Asa nawe aba umwami w'Ubuyuda. Asa nawe acaraba umwami w'Ubuyuda. 10 aganza imyaka 40. Ariko ugiye gusoma ubu Asa uramenya neza ingene yagiye kwingoma, ari uko se wiwe amaze gupfa. Ucumenya womenya inkuru, womenya byinshi. 10 haravuga ngo aganza imyaka 41 ari Yerusalemu. Ngo aganza imyaka 41 ari Yerusalemu, ubwo ikicaro kiri Yerusalemu. Imyaka 41 ni imyaka myinshi. Inakuru wiwe yitwa Mahaka umukobwa wa Abishalomu. Rero batubwira inakuru wiwe n'izina ryiwe Mahaka umukobwa wa Abishalomu, inakuru wa Asa. 11 Asa akora ibigororotse mu maso y'Umukama nka sekuru wiwe Dawudi. Asa akora ibigororokeye Umukama nka sekuru wiwe Dawudi. Nubwo sekuru wiwe ari Dawudi, ariko ugiye urakurikirana Dawudi yarabaye umwami. Umuhungu wiwe Salomo amaze gupfa, Salomo aba umwami. Nyuma hakurikira uwundi mwuzukuru wa Dawudi. Nyuma harageraho Asa nawe ashikirwa, nawe ni umwuzukuru wa Dawudi.
rero Asa akora ibintu byiza mu maso y'Imana, akorera neza Imana, kuko icyagiye gituma ubwami butabagurika nuko no mu bandi buzukuru ba Dawudi batitwararitse ibyo uko Dawudi yatwara. Niwasoma hano uzokumva inkuru zivuga ko Dawidi yaragamburukiye Imana, yarubaha Imana, yakora ibyo Imana ishaka, ngo usibye ko hari kosa yakoze icyaha cyo kuri Mukawuriya. Ubwo rero ibyo bisaba kuja mu gitabo ukabisoma. Ariko turiko turaraba ingene Asa yubasha Imana. Twabonye Asa inakuru wiwe wo kwa nyina, turabonye na sekuru wiwe Dawudi, ubwo uwo nuwo kuri kwase. Aho 12 haravuga ngo yirukana mu gihugu abari biyeguriye ubusambanyi, akuraho ibigirwamana ba sekuru bari barahinguye. Aleluya, amen. Murumva rero Asa ngo yirukana abari bariyeguriye ubusambanyi, yongera kura n'ibigirwamana ba sekuru canke base bari barahinguye mu miryango y'iwabo, ibyo bari barahinguye. Ariko bana b'Imana, ibintu bikomakomeye nashaka dutebeko, nyimba yarakuyeho ibigirwamana. Hari ikigirwamana cya inakuru tuza kugera ko tugatebako, ariko ngo akura ubusambanyi, abari bariyeguriye ubusambanyi. Rero tugashaka kuraba mbega ubusambanyi bufise umwanya ungana gute ngaha mw'isi. Imana yo mwijuru duhe kubitahura cane. Bana b'Imana, ubusambanyi ni icyaha kibi kibabaza Imana. Yego Yezu yaravuze ngo indaya zizobatanga mwijuru, ariko yarinza si uko ari indaya zose zizoja mwijuru canke zizodutanga mwijuru. Kujya Yezu yabivuze kujya kwari kugira nuko ari karatanga n'akarorero ku bandi banyabyaha bakora ibindi byaha bibi bakabihishahisha, ariko aravuga aratanga akarorero. Kubera iki? Kubera indaya iraba indaya ikagerera ikavuga atoya, ibintu nakoze bisesema Imana, ndabihebye, ngiye kugarukira Imana, ngiye kwiyegurira Imana. Ariko ikintu kimwe dushaka twige, mbega mubona ubwo busambanyi ababurimo bose bazokwiyegurira Imana bakabivamo? Ikibabaje rero nuko hari abantu bashigikiye ubwo busambanyi, bariko barateza imbere ubwo busambanyi, bigatuma abantu bose badimbukira muri urwo ruzi rw'ubusambanyi, bakumva ko amaraha ari mw'isi. Rero bana b'Imana, nyimba Asa yarakuyeho abari bariyeguriye ubusambanyi, bwari ubusambanyi naringiye kuvuga n'ubutinganyi, ariko ubutinganyi bwobwo ni kindi kibi cyocyo kibishe kiruta n'ubusambanyi. Aba bari abasambanyi basambana nk'uko nyene barangura amabanga yabubatse ku bagore n'abagabo. Rero namwe hari igihe nama numva intahe z'abantu. Hari umuntu nigeze kumva ariko aravuga intahe y'ukuntu yabaye umumaraya, akava mu Rwanda akaza kuba imaraya za Kenya, mu Bugande, noneho ngo akaja muri Salabiya kamani, mu bihugu biteye imbere by'abazungu, gukorera y'ubusambanyi, akagira n'amahera akorera ku munsi. Imana yo mwijuru dutabare cyane. Mugabo aragera haravuga ati ndageze aho narabivuyemo. Mbese ashima Imana no ku bantu benshi byahuye arwaye sida canke hari nabo yanduze, mugabo wewe nyuma Imana ikamukiza sida. Imana yo mwijuru niyo kwizera, kuko igihe cyose uzigirijwe Imana iraza ikagutabara. Rero turiko turavuga ati nyimba Asa yarakuyeho ubusambanyi bwari bwarabaye ndase muri Yerusalemu canke mu Buyuda, akabukuraho. Mbega uri kuraraba ngaha mw'isi nindagiye gukuraho ubusambanyi?
Imana yo mwijuru duhe kubitahura cyane no kubisengera cyane bana b'Imana. Oni umubyeyi twokwise ngo umubyeyi w'isi yose asigikiye kuva ku mwana kivuka bamwigisha ubusambanyi, bamwigishe kwikorakora n'ibindi bibi bitigeze binandikwa ngaha muri Bibiliya by'ubusambanyi, kuko muri Bibiliya ntaho dusanga abantu basambana mu minwa nyimba ari mu minwa. Muri Bibiliya ntaho twagiye dusanga ibintu by'ubusambanyi by'ibitoyizi by'ibirobo. Oya, ibyo rero byarabaye indenga kamere. Nukuri aho Imana iri mu ijuru, ni usibye ko yonyene imbabazi zayo, abana b'abantu turagowe cyane, turahangayitse. Abantu twitwa ko dusenga tuzi ko turi mu nzira ija mu ijuru, kuko turahangayikishijwe na bene wacu canke abategetsi b'isi aribo basigikiye ubwo busambanyi. None rero twagize Imana, aba bagize Imana, Asa araza akuraho ubwo busambanyi, akuraho n'ibigirwamana ba sekuru na base nabo mu miryango nabo ba Yuda bari baribumbiye babyita ibigirwamana, duhereye nko kuri ya mashuri no kuri bamwe ba kera bahingura bakagarariza Mose. None rero Asa akuraho ibyo bigirwamana, akuraho n'abo bantu bari bariyeguriye ubusambanyi. None bana b'Imana, mw'iyi si ninde agiye gukuraho ubu busambanyi? Ninde agiye gukuraho ubu busambanyi bwarenze urugero ku buryo bahaye uburenganzira kuva ku mwana kivuka bamwigisha ubusambanyi? Imana yo mu ijuru dutabare cyane. Reka tubandanye. 12 yirukana mu gihugu abari biyeguriye ubusambanyi, akuraho ibigirwamana ba sekuru bari barahinguye. Mbaye buhasubiremo 13. Akura na inakuru wiwe Mahaka mu bugabekazi, kuko yari yahinguye ikigirwamana citwa Ashera. Imana yo mu ijuru dutabare cyane. Bana b'Imana, ahandi turi butebe naha, Asa akuraho unakuru wiwe ngo yitwa Mahaka, aramukuraho, amukura no mu bugabekazi. Nakuru wiwe yari umugabekazi, yari umwamikazi, yari yaranezerewe, mbese nyene yarakomeye, kuko yari yahinguye ikigirwamana citwa Ashera. Uyu nakuru wiwe Mahaka yari yarahinguye ikigirwamana kiwe kitwa Ashera. Imana yo mu ijuru dutabare cyane. Bana b'Imana, uyu mukecuru ntiyemera Imana yaremye isi n'ijuru, yemera Ashera ikigirwamana kiwe, nka kumwe Nabukondonozoro yari yarabumbye ikigirwamana kiwe. Hari bajya abantu baba baserereza Gatolika isenga ibigirwamana igize iki yabumbye ibi. Bana b'Imana, nyimba twebwe abagatolika dufise ishusho ya Bikira Mariya. Bikira Mariya yabyaye Yezu, yarabayeho, turamuzi ko ari umwamikazi yemewe n'ijuru. Nyimba tugira ishusho ya Yezu, Yezu yabaye mu isi yaraducunguye, nyimba iyo shusho tuyikubita imbere nk'abajya bavuga ngo tuyikubita imbere, ariko mu by'ukuri nuko batazi cyane kuba guserereza ngo baronka bateje abariko barapfungura amadini, ariko ntabwo twikubita imbere ibishushanyo, ahubwo turadekora tukamenya neza iyi shusho iravuga Bikira Mariya, iyi ni ishusho ya Yezu, iyi ni ishusho ya Yozefu, kuko niwabona ishusho ya Yozefu uzosanga itandukanye n'ishusho ya Yezu. Rero ibyo reka tureke kubitinda ko ababyumva babyumvise, ariko turiko turaraba iki kigirwamana cy'umukecuru kitwa Ashera. Asa aragikuraho. None nyimba Asa yarakuyeho iki kigirwamana cy'umukecuru, bigatako n'umukecuru akamukura mu bugabekazi, ubwo hari himye umwami mwiza aja ku ngoma,
aravuga ati ibigirwamana mu gihugu biraciwe, n'uyu nyogokuru wanje w'umugabekazi w'umwamikazi ibintu agira sindabyemera, ndanamukuye, ntazongera kuba umwamikazi cyangwa umugabekazi, ndamukuyeho kubera yarabaje afise ikigirwamana kitwa Ashera. Rero yo Ashera ntakimaze, nta nicyo yomarira abantu, usibye ko shetani ica yinjirira muri kijya nyene igakoroneza abantu ko yishakiye. None bana b'Imana, ibigirwamana biri muri ibi bihe binganiki, nimurabe namwe abantu nuko abantu benshi sinzi wenda no mu Burundi byo babiriho, ariko duce dufatiye mu Burundi ni nka kujya kuntu wasanga barabumbabumbye utuntu bakadutereka mu ndaro, canke bagafata udukono bakatwambika ibintu by'ibigozigozi, noneho ugasanga bahashize ibiti by'inyama, ugasanga bahashize imikuza y'inzoga, ibintu nk'ibyo ngo bariko baragaburira abakurambere. Rero ijambo ry'Imana ryaraje mu Burundi, benshi barabihebye. Dushimira Imana ko ibyo byavuye, mugabo n'ubundi biracyariho ku buryo usanga hariho n'abantu bariko barigisha ngo abazungu baraje tunyanganya Imana yacu, batuzanira Imana yabo, batuzanira uwo Yesu atanabayeho. Ariko mu by'ukuri ntabwo kwa rukuri. Abazungu baraje mu Burundi, nibyo habamwo na Satani, aho Yesu yageze na Satani aba yahageze. Rero kuba abazungu b'abamisiyoneri baraje mu Burundi bakazanana n'abandi bazungu b'inkozi z'ibibi b'urudandazwa, ni ukuvuga ko na Satani yarungitse abayo kugira aho ijambo ry'Imana rizoba riri haze n'abandi baryonone. Rero kuko iyo abazungu batasenga batemera Yesu, ntituba twasanze nka Australia irimwo abazungu ngo dusange bafise Eklezia Gatolika basenga, bahari n'ayandi madini basenga Imana. Rero bana b'Imana, ikintu turiko turaraba ni bande bazokuraho ibigirwamana mu isi. Uyu munsi hari abantu bubaka amazu yabo, amazu bayubaka ugasanga bayubatse mu buryo uyiraba iyo nzu ukamenya n'ikishushanya. Hariho inzu z'abaruminati ugasanga bakubiseko ibishusho byabo, hariho inzu abandi usanga bazubatse mu bikankara. Mbese ibigirwamana byabaye byinshi ngaha mu isi. Imana yo mu ijuru duhe gutahura cyane. Mugabo Asa we arakuraho ibyo bigirwamana. None ibigirwamana ni byinshi, abantu mu isi biganziye isi bari kuduhatira kuba abana bacu baje mu bintu bibi, kuba abantu bakuru baje mu bintu bibi. Ngiye muri byinshi ndiri kirihuta, ahubwo gusa twebwe turabe tuje ku murongo mwiza. Bana b'Imana, iyo urugamba rukaze ruba rugiye guhera, nukuri uri kuraraba ibintu biriko biraba mu isi birerekana ko Yesu umwanya wari wose yotwara ishengero. Hagarara neza, wirinde ibyo bigirwamana. Kumva ngo mu masengero menshi bigisha ibintu byo kuja mu bihugu biteye imbere, byo kuronka amahera, byo kuronka amazu meza, byo kwiryohera ko ubusambanyi atari icyaha, ubutinganyi si icyaha. Ibyo byose Imana iduhe kubitahura, tubivemwo, tubihebe, kuko umuriro udahera uriho. Abanka kumvira Imana bategerezwa gusha. Rero dufatire kuri Asa, yagiriye neza Abanyeruzalemu, akirukana ibigirwamana, agakura nayo inakuru ku butegetsi canke ku bwamikazi, kuko abenshi baca bamukurikira. Murazi kuba prezida mu gihugu ashigikiye ti nta ngorane, nihabe abatinganyi nibabareke bidegembye, abapfumu nibabareke bidegembye, abari bo bose
amakampani yose avutse y'ubugome y'iki bagashigikira uyo muntu w'umuperezida mwumva bariko arajana abantu mw'ijuru. Imana yo mw'ijuru dutabare cyane. Mw'isi kandi hariho ibihugu bike bibaho byiyamiriza ibintu bibi mw'isi, Imana itembera bakavyanga, n'abandi benshi cyane babishigikiye. Turavahe tukajahe? Abasenga dukomeze dusenge, tubandanye n'inzira ija mw'ijuru. Reka turabe Asa atembagaza ico kigirwamana agituririra ku mugezi wa Kidroni. Asa yatembagaje cya kigirwamana cya Inakuru aca aragituririra ngo ku mugezi wa Kidroni. Murumva rero Asa yakoze ikintu gikomeye. Dukwiye gusaba Imana ikaduha abaperezida canke abami bategeka ibihugu bameze nka Asa, bakura ibigirwamana mu gihugu, bagakura ubusambanyi mu gihugu. Ariko benshi basigikiye ubusambanyi ku rugero bemera ko abantu baba batinganye bakagira amamariyaje n'ibibwakazi. Yezu nadutabare cyane. 14 Ariko ibitambo ntibyazimanganye, naho umutima wa Asa wagororokeye umukama igihe cyose yamaze. Ngo ariko ibitambo ntibyazimanganye, ngo naho Asa yagororokeye umukama igihe cyose. Asa yari yaragororokeye Imana rwose, mugabo kubera ubwo bugome bw'ubusambanyi bwari buhari, kubera n'ibyo bigirwamana bya Inakuru, kandi bo yari umuntu mbese byari bishigikiwe n'abategetsi. Urumva ko ibyo bitambo ibyo bintu bagira kugira iyo myuka mibi zimangane muri icyo gihugu byasaba process ndende, byasaba umwanya muremure. Mugabo Asa uko biri kose yakomeje kugerageza. Imana yo mw'ijuru duhe kubitahura cyane. Imyuka y'ubusambanyi yinjiye mw'isi iraduga buri munsi. Bwa mbere barashigikira umugabo asanze umugore ariko arasambana mureke, mbese bitangurira mu bihugu biteye imbere. Ubu no mu Burundi byaragezeyo, muri Afrika hose bireze. None biraduga, noneho haduka ibintu by'ubutinganyi. Abambere batingana babimenye barabica, ariko nyuma biraduga ngo nimubareke bidagadure. None ubu nyine muri Afrika amabendera yirirwa araduzwa, mbere gushika naho no mu masengero basigaye baza kuzungagiza y'amabendera y'ubutinganye. Yezu nadutabare cyane. Isi yaragushije ishano. None na oni ngo nibareke kuva ku kivutse babimwigishe, ahubwo abikurane. Hari igihugu numvise ngo ababyeyi batangwe ngo batanga, umuntu twabiganiriye ibintu ndabihagarara ko neza iyo nabyumvise. Yantera inkurejo ko ngo hari igihugu sino kivuga ntarabyirabira neza ngo ndabikurikirane, ngo ababyeyi baturiye amashure biyamiriza ko badashaka izo nyigisho mu bana zijanye n'ubusambanyi kuva abana bakiri batoyi. Ngo ababyeyi baturira amashuri. Muri iyi minsi rero ngiye kuzokwitwararika kubiraba ndabikurikirane. Ubwo ninamara kubitohoza neza nzobibabwira, nzoza ndabibabwire. Imana yo mw'ijuru zirafasha kubitahura neza no gushikiriza ibyo natohoye neza. Bana b'Imana, murumva rero turagowe, ariko abadasenga bo bagowe gusumba. Imana yo mw'ijuru duhe gutahura cyane. 15 haravuga ngo azana mu ngoro y'umukama ibintu byeguriwe Imana na se wiwe. Ngo yazanye mu ngoro y'Imana ibintu byeguriwe Imana na se wiwe. Ibyo se wiwe yari yareguriye Imana bimeze neza, Asa yarabizanye mu ngoro y'Imana, hamwe n'ibintu yeguriye Imana wenyene, ifeza, inzahabu n'ibindi bikoresho. Ngo hamwe
n'ibintu asa wenyene yashikaniye Imana, yegurira Imana. Baratubwira ifeza, inzahabu n'ibindi bikoresho. Asa ifeza, inzahabu n'ibindi bikoresho binezera Imana, arabizana mu ngoro y'Imana kugira binezereze Imana. Mugabo abantu benshi ubu mu ngoro y'Imana bahazana ibintu bitagira mvura. Basha umva nababwire, muri minsi hari umuntu yiyadukije avuga araserereza Ekereziya Gatolika, aravuga ibintu ko yishakiye, aradutyoza kwera, aratyoza Ekereziya Gatolika. Ibyo bintu narabibonye ndabyumviriza, nyuma birananira no gusinzira. Ndavuga Mana, kuko uyu muntu ngo yarabaye umupatiri, ngo baramwigisha, ariko uyu munsi ndashima Yezu kubera amatohoza yarabaye, basanga uwo muntu nta n'umuntu w'igisanira afise mu muryango w'abapadiri. Naho itari mu Iroma, naho Iroma yavuga ngo yaragiye ntaho yigeze agenda. Ni babandi baba bariko baja mu madini, bariko bararondera abayoboke bakaza gusebya abandi. Imana yo mwijuru dutabare cyane. Ibyo byose kuza gucyoza abandi, kubaremera ibibi, hariho iby'Imana itazozirihanganira, kuko uyu muntu ashobora no gupfungwa uravye amajambo yavuze, ariko aracyoza. Imana yo mwijuru dutabare cyane. Mbese nabo yageze naho acyoza igihugu. Bana b'Imana rero, iki gihe cyo gusamara, iminota iri kwihuta, ariko umukama Imana abahezagire cyane. Mwarahezagiwe n'Imana. Ku izina rya Data n'irya Mwana n'irya Mutima Mweranda, amen. Turagusenga Yezu, turakuninahaza.